الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ай нилъеца Суратул Бакъаралъул тафсир гьабулеб буго, нилъ бищун вукӀана 45 абилеб аяталда. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واستعينوا بالصبر والصلاة. Ай, нужеца квербакъи гьабе сабруялдалъунги какалдалъунги. Ай, нужеца гьабулеб бугебщинаб жоялъе, нужеде тӀаде цониги жо бачӀананани, балагь букӀа доб, лъикӀаб жо букӀа доб, щиб жо бугониги нужеде тӀаде бачӀананани, нужеца сабруги гьабе, какги байила абулеб. Гьаб аяталда жаниб сабру гьабиялъул магӀна щибха кколеб? Мужагьидица абулеб буго, сабру гьабиялъул магӀна буго гьаб аяталда жаниб кӀал кквей. КӀал кквезеги инсанасе сабру къварун. Гьелцинги Рамазан моцӀалде абула сабруялъул моцӀ. Хадуб какилаги абула буго гьаниб. Гьелцинги ТӀадегӀанав Аллагьас гьеб аяталда жаниб данде бакӀарула буго щиб жо? КӀал ккунани, инсанас кинабниги квешлъаби жибго тола. Квешлъабаздаса рикӀкӀалъула, дуниялалдаса рикӀкӀалъула. Инсанас как бананани, мункарал жалаздасанги, вахӀшиял жалаздасанги, кӀуди-кӀудиял мунагьаздасанги инсан рикӀкӀадги гьабула гьеб какалъ. Инсанас айзе бегьула, дун дица как балагила, дун рикӀкӀад гьавула гьечӀеб. БукӀине бегьула инсанас гьанжего рикӀкӀад гьавула гьечӀо дов как баялъ. Амма дов инсанас базе кколеб къагӀидалда доб как бала бугонани, дов инсан доб как сабаблъиялдалъун цо дагьав хадув дол мунагьаздасан рикӀкӀад гьавула. Гьелцинги цониги жо инсанасе тӀаде кканани, сабру гьайзе ккола инсанас бищун цебе. Гьелъ абула буго ГӀали асхӀабица, радияллагьу гӀангьуяс, сабру буго кинабниги жоялъулъ инсанасул къаркъалаялда бетӀералъул гӀадинаб къимат жиндир бугеб. Инсанасул къаркъалаялда тӀад бетӀералъул кинаб къимат бугеб? БетӀер кинаб къагӀидалда букӀунеб, гьединаб къагӀидалда букӀунеб абула буго ГӀали асхӀабица, радияллагьу гӀангьу, сабру кинабниги ишазулъ. Гьелцинги инсанас сабруги гьабизе ккола. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул, сабру гьабиги букӀана гӀурхъулъа араб. Ай гӀурхъулъа арабил абураб жоялъул магӀна щиб? Ай цониги инсанасда гьабизе кӀолареб сабру букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассаламасул. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасги абула буго, бищунго сабруяв вуго Аллагьила абула буго. Щия? Хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда баянги гьабула буго. ТӀадегӀанав Аллагьас кинабниги халкъги бижана. ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие ризкъиги кьола. ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие кинабниги жоги кьола, хадур гьел гӀадамаца Аллагьасе гӀибадатги гьабичӀого, хъанчазе гӀибадат гьабула буго. Гьелъ абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, бищунго сабруяв вугила ТӀадегӀан Аллагь. Гьелцинги нилъецаги гьеб сифаталда гӀамал гьабизе ккола. Ай сабру, цониги иш нилъеде тӀаде бачӀананани, нилъеца сабру гьабизе ккола. ТӀоцебесеб ишалда гьабизе кколеб жо буго, бокьараб жо тӀаде бачӀананани сабру. Щиб жо доб бугонани. Щайгурелъул ТӀадегӀан Аллагьас абула буго: «ВастагӀину биссабри вассала». Бищунго цебе сабру абула буго, сабруялда тӀадчӀей гьабе. Ай, гьелъ абула буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас: «Ас-сабру гӀинда садматил ула». Ай, сабру букӀуна цониги хабар дуда рагӀараб лахӀзаталда, ай, тӀоцебесеб лахӀзаталда букӀуна сабру. Амма тӀоцебесеб лахӀзаталда инсанасда рагӀанани, пуланав чи хун вугила, мисалалъун, досул вас вукӀа, досул вац вукӀа, досул яц йикӀа, бокьарав цониги чи хун вугила инсанасда рагӀараб мехалъ, дов инсанас ахӀи-хӀурги гьабула, хадуб абула, дица долда сабру гьабун бугила. Гьеб сабруялъ гьесие кири щоларо. Щайгурелъул аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго, сабру букӀуна тӀоцебесеб лахӀзаталда. Доб хабар рагӀана, дуца абула: «АлхӀамдулиллагь, инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун». Аллагьасул хӀукму бугел. Сабру гьавуна долда. Гьеб мехалъ гьев чияс гьеб сабруялъул кириги щола, гьеб мехалъ гьев инсанасе ТӀадегӀанав Аллагьас къуватги кьола, гьеб тӀаде бачӀараб балагьалда сабру гьабизе. Гьединго гьединаб къагӀидалда балагь тӀаде бачӀараб мехалъ как байилаги абула буго ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда. Ибну ГӀаббасида радияллагьу гӀангьуасда рагӀуна, ай сафаралда инав вукӀарав Ибну ГӀаббасида рагӀуна, дур вац Къусум хванила. Добаго Къусум вац хванила абураб хабар, ялъунани яс хванила абураб хабар. Ай кӀиябго ривая буго. Цоял абулаго вац хванила рагӀанила, цогиял абулаго дур яс хванила рагӀанила. Гьебмехалъ Ибну ГӀаббасица радияллагьу гӀангьуас абула: ТӀадегӀанав Аллагьас вахчана дур. ТӀадегӀанав Аллагьас мухь кьолев чиги ана. Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас дун вахчанин абураб магӀна щиб? Ай, ТӀадегӀанав Аллагьас вахчана, дов чи чӀаго вугеб мехалъ дов инсанасдасан цониги жо баккизе бегьула. ТӀадегӀанав Аллагьас цониги жо баккиялдасан дов инсан вахчана. Дов инсанасе ризкъи кьеги лъугьине гьабуна. Ай, тӀокӀаб ризкъиялда дов хӀажатав гьечӀо гьаб дуниялалда. ТӀадегӀанав Аллагьас дихъе кириги бачун бачӀанила абула. Ай, дов хвеялдалъун, долда дица сабруги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас кири бачӀанила дихъейила абула. Гьебмехалъ цояб рахъалдеги ун, кӀиго ракагӀаталъул какги бала. Хадуб Ибну ГӀаббасица абула, ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналда абула буго: «ВастагӀину биссабри вассала». Ай, гьединаб балагьал нужеде тӀаде бачӀараб мехалъ, нужеца тӀадчӀи гьабе, гьеб балагьаде данде сабруги гьабе, какги байила абула буго. Гьединаб къагӀидалда Ибну ГӀаббасицаги радияллагьу гӀангьуас абуна, гьелцинги Ибну ГӀаббасил мнениеги гьаб тафсиралда жаниб ас-салагьила абураб рагӀиялъул буго, как бай гьаниб нилъеда лъалеб къагӀидалда кӀиго ракагӀаталъул. Амма цоги муфассириназул къокъаялъ абуна, как байила абураб рагӀиялъул гьаб аяталда жаниб бугеб мурад буго, дугӀа гьабейила абуна. Ай, гьеб кӀиябго мнение буго муфассириназул. Ай, цониги балагь тӀаде бачӀананани, тӀоцебе сабруги гьабе, хадуб какги бай. Гьелцинги аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, тӀаде бачӀараб мехалъ цониги балагь, цониги къварилъи аварагасде, гӀалайгьиссалату вассаламасде, бачӀараб мехалъ, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, ахӀулеб букӀана Билалиде: «Я Билал, арихӀна биссалагьи». Ле, Билал, хӀухь-бахъи гьабейила жиндие какалдалъун. Ай, цониги къварилъи тӀаде бачӀараб мехалъ какилъа жанивеги лъугьун аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьеб кинабниги кӀочон толаан, хӀухь бахъулаан какилъ. Гьединаб къагӀидалда букӀине ккола бусурбабазул какги, ай, жинда жаниб хӀухь бахъулеб жо. Ай, щай гуронани гьеб какилъ, гьев инсан ТӀадегӀанав Аллагьасдехун вуссун кӀалъалев вуго. «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламинила» чияс абунани, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, хӀадисалда абула буго, ТӀадегӀанав Аллагьас абула малаикзабазда: «Дие дир лагъас рецц гьабуна». Щивав инсан как балев вугев, щивав инсанас «АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламинила» абидал, ТӀадегӀанав Аллагьас абула малаикзабазда: «Дие дир лагъас рецц гьабуна». Щивав инсан. Гьелцинги какде ине кколани, нилъ какде анани, гьениб какилъ рахӀатги батула нилъеда, амма рахӀат какилъ инсанасда батуларо, как базе кколеб къагӀидалда бала гьечӀонани. Амма как базе кколеб къагӀидалда инсанас бала бугонани, гьеб какилъ гьев инсанасда рахӀатги батизе буго, гьесда киналниги гьаб дуниялалъул киналниги гьаб жоги, балагьалги киналниги жоги кӀочон тезе буго, гьеб как баялдалъун базе кколеб къагӀидаялда гьес гьабулеб мунагьалдасан гьев рикӀкӀалъизе вуго, гьабсагӀат рикӀкӀалъичӀонани цо дагьав хадуги. Хадуб Аллагьас абула буго: «Ва иннагьа лакабиратун». Ва иннагьа, хӀакълъунго гьеб, лакабиратун, кӀудияб бугела. Илла гӀалал хашигӀин, Аллагьасда хӀинкъулел гӀадамазда цебе хутӀун. Ай кинаб къагӀидалда? Доб сабру гьабиела абураб жоялъул цоги гӀалимзабаз абула буго, доб буго, инсанас гьабулеб тӀагӀаталда сабру гьабиелаги абула буго. Ай инсанас тӀагӀат гьайзе байбихьана. Мисаллъун, дица абулаго, дица щибаб къоялъ къиямулел бачӀого дун кьижизе гьечӀо, табарака цӀаличӀогоги дун кьижизе гьечӀела дица абула буго, дида тӀаде босана, мисаллъи босун дица. Гьеб жоялда тӀадчӀей гьабизе, щибаб къоялъ цӀализе сабру къваригӀуна инсанас. Байбихьизе бигьадаго байбихьула, амма байбихьараб гӀамалалда сабру гьаби, гьеле гьеб буго захӀматаб жо, гьеле гьелда тӀад хӀалтӀула шайтӀанги. Гьелцинги нилъеца гьелда сабруги гьабизе ккола. Гьелъ абулаго ТӀадегӀанав Аллагьас: «Ва иннагьа лакабиратун», гьеб сабру гьабизе кӀвей бугела захӀматаб жо, кӀудияб жо бугела гьеб сабру гьабизе инсанасе, ай, бокьарав чиясда хӀал кӀоларела, илла гӀалал хашигӀин, Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамазда цебе хутӀун. Ай, Аллагьасукьа хӀинкъулел гӀадамазда сабру гьабизе кӀола, ТӀадегӀанав Аллагьасда хӀинкъуларел гӀадамазе гьеб сабру гьабизе цӀакъ захӀматаб къагӀидалда букӀине бугела абула буго. Амма хашигӀинила абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Ай, Аллагьасукьа хӀинкъулел. Аллагьасукьа хӀинкъи кинаб къагӀидалда инсанасда бичӀчӀулеб? Суфьяну Саврияс гьикъана имам Ал-АгӀмашида: хушугӀ щиб жо кколебали? Гьебмехалъ имаму АгӀмашица абула: «Ле, Суфьян, кин дила дуе бокьун бугеб гӀадамазул имамлъун вукӀине, хушугӀ щиб жоялиги дуда лъачӀого?» Хадуб АгӀмашица абула буго: «Дица гьикъана гьеб дуца дида цӀехараб суал Ибрагьим ан-НахагӀиясда». Ибрагьим ан-НахагӀи вуго, кӀудиял гӀалимзабазул цоявги вуго, асхӀабзабаца жинда суал гьикъулев вукӀарав гӀалимчиги вуго. Ибрагьим ан-НахагӀи. Ибрагьим ан-НахагӀиясда гьикъанила дица гьеб суалила абула буго. Дида Ибрагьим ан-НахагӀияс абуна: «Ле, АгӀмаш, кин дила дуе бокьун бугеб гӀадамазул имамлъун вукӀин, хушугӀ щиб жоялиги дуда лъачӀого?» Хадуб АгӀмашица абула буго, ИсхӀакъица хадуб абунела, хӀалтӀунго хушугӀ гьечӀо, квешаб квен кванай. Ай, бищунго къада-къадараб квенги квана, бищунго къада-къадараб ретӀелги ретӀун, гӀодовеги къулун гьадин вукӀин гьеб жо хушугӀ гурела абу. ХӀалтӀунго хушугӀ буго, къимат бугевги, къимат гьечӀевги инсанасул къадру цо букӀин хӀакъаб жоялда цебе. Ай, мун цониги шар къотӀола вугонани, цониги жо дуца гьабула бугонани, дуца цониги инсанасе цониги жо гьабула бугонани, къимат бугев, къимат гьечӀесда гьоркьоб батӀалъиги гьабичӀого, цо кӀалго гьелгун мун дур отношение бугонани, гьеле гьеб жо бугела хушугӀила абу. ГӀумар асхӀабида радияллагьу гӀангьуясул цо гӀолохъанав чи вукӀула, гӀодовеги къулун гьадин ине вукӀула. ГӀумар асхӀабица досда кьайзеги кьун авла, гӀодове къулел хушугӀ гурела авла. КъатӀала итан ккела абу. Гьединго ГӀумар асхӀабида цебе, радияллагьу гӀангьу, цебе цо чияс цо гьаракьги гӀодобегӀан гьабун кӀалъазе байбихьула. Ай, жал хушугӀалда ругел гӀадамайила гӀадамазда ккезаризе бокьарал гӀадамал цо гьаракьги гӀодобегӀан гьабун гӀадин кӀалъала рукӀуна. Ну, дол кинални кинаде кӀалъала жо гуро. Доб буго, гьедин хушугӀалъул гӀадамал жал ругела ккезе гьедин гьабула цо-цо гӀадамаца. Гьебмехалъ ГӀумар асхӀабица радияллагьу гӀангьуяс досда кьабизеги кьабун досде абула: «Ле, гьадав чияла, рагӀуне куцалда абейила калам, гьеб жо хушугӀ гурела», – абула. Гьелцингиги абула буго гӀалимзабаца: ХӀакълъунго инсанас гьединаб къагӀидаялда хушугӀ бихьизабула бугонани, ай гьединаб къагӀидаялда жинца хушугӀалда вугев чиян живелан ккезабула бугонани гӀадамазда, гьев инсан вуго нифакъалде тӀаде нифакъ гьабулев чи. РекӀелъ инсанасул хушугӀ бугонани, гьеб хушугӀ гьев инсанасул загьирлъичӀого букӀунаро гьесул гӀамалазулъ. Гьелцингиги хушугӀ цӀикӀкӀараяв чи сабру цӀикӀкӀараяв вукӀун. ХушугӀ дагьав чи сабру дагьав чи вукӀун. Щай гуронани хушугӀ гьечӀел гӀадамазе сабру гьабизе захӀмалъула, хушугӀ бугел гӀадамазе сабру гьабизе бигьалъула. Хадуб ТӀадегӀан Аллагьас абула буго: «الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون». Ай гьел гӀадамазда мухӀканаб къагӀидалда лъазеги лъала, къиямасеб къоялъ гьел ТӀадегӀанав Аллагьасде руссине рукӀин, ТӀадегӀанав Аллагьасда цере чӀезе рукӀин, ТӀадегӀанав Аллагьас гьезие хӀисаб-суал гьабизе букӀин, гьеб жоги гьезда мухӀканаб къагӀидалда лъалел абула буго ТӀадегӀанав Аллагьас. Я бани Исраила, ле гьадал Исраилил тухум, ле гьадал ягьудиял. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم, нужеда ракӀалде щва дица нужее кьураб нигӀмат, وأني فضلتكم على العالمين, дица нуж кинабниги гӀаламалда гъоркь бищун лъикӀалги гьарунел абулаго ТӀадегӀанав Аллагьас. Ай нилъеца рехсон букӀана, Бану Исраилалъе ТӀадегӀанав Аллагьас кьурал нигӀматал, Бану Исраилалъе гӀадинал гӀемерал нигӀматал ТӀадегӀанав Аллагьас гьединаб къагӀидалда хасги гьабун, цогияб умматазеги кьун букӀинчӀо. Гьезие хасги гьабунги кьуна ТӀадегӀанав Аллагьас гӀемерал нигӀматал, аварагзаби бищун гӀемерги Бану Исраилалъе ритӀана. Гьездегьан гӀемерал аварагзаби цогияб бакӀалдеги ритӀичӀо. Хадуб ТӀадегӀанав Аллагьас абулаго: «وأني فضلتكم على العالمين», дица нуж гӀаламалдаго бищунго лъикӀаллъун гьарунел абула буго. Гьалъул мурад щибха? Гьалъул мурад буго, Бану Исраилалъул заманалда, дол бусурбаби ругел заманалда, евреял бусурбаби ругегӀан заманалъ ругеб мехалъ гьел рукӀана кинабниги халкъалда гъоркьан бищун лъикӀал. Амма МухӀаммад аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат бачӀараб мехалъ, МухӀаммад аварагасул гӀалайгьиссалату вассаламасул уммат лъугьана бищунго лъикӀаб. Щия? Щиягуна ТӀадегӀан Аллагьас абулаб буго: «كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر». «كنتم»ила абураб рагӀиялъ магӀна буго «صرتم»ила абураб. Ай, нуж лъугьана гьанже бищунго лъикӀаб умматлъун. Щия гуронани нужеца лъикӀалдалъун амруги гьаболелъул, квешалдаса нагьюги гьаболелъул. Гьел нуж бищунго лъикӀаб уммат лъугьанила абулаб буго нилъер умматалде ТӀадегӀан Аллагьас. Амма Бану Исраилал рукӀана бищунго лъикӀаб уммат, нилъер уммат бачӀинегӀан. Бану Исраилалъул чи бусурманлъананани, исламалда жаниве довги лъугьананани, ГӀабдуллагь бин Салам гӀадинангоан, додинабго къагӀидалда дов хвезеги хванани исламалда, гьевги вукӀуна нилъер умматалъул, гьевги вукӀуна бищунго лъикӀаб умматалда гъорлъан, иман лъун бугонани. Хадуб ТӀадегӀан Аллагьас абулаб буго: «واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Нуж хӀинкъа гьеб къоялдаса. Кинаб къо? «لا تجزي نفس عن نفس شيئا». Цояб нафсаб цояб нафсалдасан щибниги пайда босолареб. «ولا يقبل منها شفاعة». Цониги нафсал шафагӀатги гьаболареб. Ай, гьаб бакӀалда ТӀадегӀанав Аллагьас щивав инсанасул хӀакъикъияб къагӀидаялда сифат кьола буго. Кинаб? Щибаб цониги нафсалда цониги нафсалъе кумек гьабизе кӀоларо. Цониги инсанасда цониги инсанасеги кумек гьабизе кӀоларо. Аварагзаби рукӀадул, малаикзаби рукӀадул, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀадул, цониги инсанасда шафагӀат гьабизе гьениб кӀоларо жиндирго нафсалда. ТӀадегӀанав Аллагьас изну кьечӀого. ТӀадегӀанав Аллагьас изну кьурав чиясе гуронаниги, ТӀадегӀанав Аллагьас изну кьурав гӀадамазе гуронаниги. Гьелцинги Аллагьас гьаб аяталда хӀакъикъияб сифат рехсолаб буго. Цониги нафсалда, малаик вугонаниги, авараг вугонаниги, цогияб нафсалъе кумек гьабизе кӀоларо. ШафагӀатги къабул гьаболаро. «ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون», гьезухъа гьениб взяткабиги росоларо. «ولا هم ينصرون», гьел гьенир бергьинеги гьароларо гӀадамаз. Гьел жужахӀалъул цӀадареги ккола. Щал гӀадамал? Гьединал гьел гӀадамал, жадаца гӀамал гьабичӀеб гьаб цебе рехсараб жоялда. Гьединал гьел гӀадамал, жадаца сабру гьабичӀеб гӀибадаталда. Гьединал гьел гӀадамал, жадаца какарала гьечӀел. Гьединал гьел гӀадамал, исламги тун, жал кафурго чӀарал. Гьединал гьел гӀадамал, бусурманлъун хадусалаги кафурлъарал. Гьел киналниги гӀадамазе цониги нафсалъ кумекги гьабизе гьечӀо, гьел гӀадамазе цонигияс шафагӀатги гьабизе гьечӀо. ШафагӀат гьаниб буго хасаб шафагӀат, амма шафагӀатул гӀузма, кӀудияб шафагӀат, киназего букӀине бугеб буго доб. Ай, хӀисаб-суал гьабизе рачин кинан, гьеб киназего букӀине бугеб буго. Ай, цониги инсанас гьезие шафагӀатги гьаболаро, гьезухъа къабулги гьаболаро гьез кьураб щибниги жо. Лъицаниги. Гьел бергьине гӀадамасги гьаризе гьечӀо. Гьаб дуниялалда гьел бергьинарулел ругонани гьезул цояца, гьезие квер бакъула бугонани цониги гӀадамаца, бусурбабаца букӀа, до кафурзабаца букӀа, квер бакъула бугонани гьезие, къиямасеб къоялъ гьезие гӀадамас квер бакъизе гьечӀо. Къиямасеб къоялъ инсанасе квер бакъизе бугеб жо буго гьесул лъикӀаб гӀамал. ЛъикӀаб гӀамалалдалъун гьев алжаналдеги ине вуго ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматалдалъун, амма жиндирго цохӀо лъикӀаб гӀамалалдалъун инсан алжаналдеги унаро. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, абула буго: «Нужер цонигияв унаро жиндирго гӀамалалдалъун алжаналде». Ай, цониги инсанасухъ гьечӀо нужер гӀамал алжаналде ине хӀал кӀолеб. Аварагасда, гӀалайгьиссалату вассаламасда, гьикъула: «Дургийищ гьечӀеб, я Расулаллагь?» – ила абула. «Дирги гьечӀела, – абула, – Аллагьасул рахӀматалдалъун гуронани дунги алжаналъуве унарила», – абула аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ине гьечӀо Аллагьасул рахӀматалдалъун гуронани алжаналде. Ай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламасе, буго кинабниги кири, гьал кинабниги бусурбабаца гьабула бугебщинаб жоялъул. Кинабго кири гьенибе бачӀананиги, гьеб кириялдалъун авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, алжаналъуве ине гьечӀо, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀматалдалъун гуронани. Гьелцингиги нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе шукруги гьабизе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьасе цӀикӀкӀун гӀибадатги гьабизе ккола, ТӀадегӀанав Аллагьасе хӀелолаги рукӀине ккола, щия гуронани нилъеда лъаларо, нилъеца гьабураб кинаб гӀамал ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабилеб, кинаб гӀамал ТӀадегӀанав Аллагьас къабул гьабилареб. Цониги жо нилъеца гьаб дуниялалда гьабизе бегьула, гьеб жо сабаблъун ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат нилъее щолареб. ТӀадегӀанав Аллагь жиндирго рахӀматалдаса нилъ рачахъулеб жо гьабизе бегьула нилъеца. Мисалалъе босун, хӀадисалда бачӀараб мехалъ, руччабазул хӀакъалъ мисалалъе босун. Расал тӀей. Гьумералдасан, расал тӀе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда баян гьабулаго, ТӀадегӀанав Аллагьасул нагӀана бугела гьезие абулаго. НагӀаналъул магӀна щиб? РахӀматалдаса нахъе рачахъи, рахӀматалдаса нахъе къотӀи. ТӀадегӀан Аллагьасул нагӀана бугела абулаго. ТӀадегӀан Аллагьасул нагӀана бугела, гьадин хӀадис бугела абураб мехалъ, гьелъул степень щибела абулаго, гьеб мунагьалъул степень щибела абулаго. Мунагьалъул степеналъул щиялъул балагьулев, доба Аллагьасул рахӀматалдаса дол нахъе къотӀулел руго. Аллагьас жиндирго рахӀматалдаса нахъе къотӀарав чи алжаналъуве унаро. КигӀан гӀемераб лъикӀаб гӀамал бугонаниги, ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат гьечӀого гьев чи алжаналъуве унарила абулаго аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас. Гьелцинги гьеб нагӀана кьураб жоялдасан кӀванагӀан, кӀванагӀан рикӀкӀалъизе ккола. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламас, нагӀана кьураб къагӀидаялда руго гьабсагӀат бусурбабиги хьвадула, нилъер гьанирги цоги бакӀалдаги. Гьелдаса нилъ рикӀкӀалъизе ккола. Аллагьасул рахӀмат нилъее бокьун батананани, алжаналде лъугьине нилъееги бокьун батананани. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги бисарал гӀамал гьабизе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.